Ata tura, azul fell-awen. Ma yella, ad kan txedmeḍ introduction dagi cwiya. Smaḥ kan. Qqim kan dinna. Arwaḥ ar dagi, qqim dagi. A Samir, qqim kan dinna. Acu kan, ḥedd xman. Xir fell-awen, azul fell-awen, merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Donc, ass-agi, ayagi tettwalim deffir-i, d wagi ara tebɛem, ara teẓrem, ara d-twalim, ara d-tnezhem. Pour la première fois, cukkeɣ jamais ddunit akk la wi t-id-ifuṭan, neɣ la wi t-iseklan, neɣ acu. Theddrem akk ɣef Ṣur Ujehli. Nekk ass-agi ad ken-awiɣ, ddut-d yid-i, i wakken ad teẓrem lesrar akk n Ṣur Ujehli, ansi d-yuɣal. Et puis, on va essayer de répondre aux questions. Melmi t-bnan, anwa t-ibnan, ayɣer i t-bnan. Ɣef annect-agi, ad s-iniɣ tanemmirt i Ɛaziz, ata dagi. Donc, ad ɣ-d-isefhem xilla lecɣal, ad ɣ-d-iḥku xilla lecɣal, d netta i t-id-iseknen. Samir daɣen, nneɣ, atan uksarin, yid-s i ddiɣ, ad twalim akk reportage-agi. Donc, ddut-d yid-neɣ, i wakken ad twalim Ṣur Ujehli. Tanemmirt-nwen.